Bank ngebebulisonga bakwa West Bank bekufuneka ke siqala nje imibuzo nempendulo namhlanje incoko ke ingebudget ke bethuna funeka siqala nje namhlanje sikhangela ibudget ukwenza ibudget into leyo bekumele bamhlawumbe siqale sisengabantwana ukuyiqonda kodwa ke loo nto ayithethi ukuthi kunakuphupha ngoko ke ngemoto oza kuyithenga namhlanje kwinkqubo yethu ethi #WestBankHowTo siza kuphendula imibuzo yenu kumajelo onxibelelwano uSimphiwe wase-West Bank unenqwaba yemibuzo evela kuni ke ithi izoleke ngoku uphulaphule nokwenzeka ukuba aphendule wakho umbuzo ukuba ngaba usenayo eminye imibuzo ngemali nokuthenga imoto xhome ke kwikhasi leFacebook elithi West Bank Asset Management nakutwitter msebenzisa ihandle yethu @WestBank khumbule ke singabahlobo benene right okay mbuzo ke uqala nje sizawubuza ke thina sizawuphosa qala phaa kumbona abantu bamkele qala Simphiwe kangona siyakwamkela ke thina ke Spike namhlanje kwi-BEE that's right mbuzo wethu wokuqala nje siqala phaa kutwitter phaa @Chef Lawrence ufuna ukwazi ke nake uLawrence lo ukuba xa umvuzo wakhe yi-9,000 ngenyanga angayifumana na imali mboleko yemoto. Inkosi kakhulu Bhutiza ndibulise kumhlobo kubaphulaphuli bamhlobo wenene ndibulise nakuwe nakwiskim sakho Bhutiza. Enkosi kakhulu Chef Lawrence ngombuzo wakho usebenzisa #WestBankHowTo. Chef Lawrence sicela usebenzise la affordability and car repayment calculator ikwi-website yase-West Bank ukuqinisekisa nje uyafikelela na ekuthengeni imoto. Uza kuncedakala ke ubone ukuba ungasebenzisa imali engakanani kwimali mboleko yakho nezinye indleko ezifana ne-insurance epheleleyo nepetroli. Kuza kufuneka ke ibhanki iwazi umvuzo wakho ngoko yazi uze nezi zinto iziliphu ezintathu zomvuzo wakho izitatement zenyanga ezintathu zebhanki ungalibali ke amaxwebhu okuhlola ingxelo yezimali i-ID yakho ubungqina bendawo ohlala kuyo nelicense yokuqhuba imoto. Mbona yaziwa nanguthathatha mfondini ukuba kunzima ukulawula imali ingakumbi ke xa abantwana becinga ukuba uyi-ATM ehambayo so ke kufuneka ke sigcinele ikamva lethu kulomba wokonga uSimon Mahlangu yena uyabuza unomdla wokuthenga imotwana yakhe yokuqala ubuza ke ukuba kufuneka abeke i-deposit engakanani na. Ngosi Mdange umthetho olapha eMzantsi we-National Credit Act uyavumela ukuba abathengi bazithenge imoto ingekho i-deposit kodwa ke xa uSimon eceba ukubeka i-deposit licebo elihle kakhulu ke elo. Masingene ke emxholweni ke Mdange zama ukonga kangangoko unako xa imeko ivuma. Masenze umzekelo nje othe vetshe kwenzela abaphulaphuli bethu bakwazi ukulandela kakuhle siphinde nombuzo kaSimon. Ukuba ujonge imoto ebiza i-150,000 kufuneka ube nayo i-deposit ye-30,000 ukuba uyaphumelela ukuze uhlawule i-3,160 ngenyanga kumali mboleko yeminyaka emine. Kuxhomekeke ke kuba inzala ke uza kuyinikwa ithini na. Ngaphandle ke kwe-deposit kungafuneka wongeze nje amakhulu. Awuke line yethu kambona okay saphinda sikhangele sive phaa kuye mhlawumbi into yokuba bathi nakuWest bakhona abantu abafuna uthenga imoto kodwa bazibona bekuxinzelelo kakhulu ngokwasezimalini. Kwelinye icala kunyuka amafutha, kwelinye icala kunyuka amatayara, kunyuka inzala, kunyuka yonke le nto zininzi izinto ezinyukayo. Ndicinga uba khona nomnye umphulaphuli osibhaleleyo naye apha kuFacebook malungana nezinto ezinyukayo and nezinto afuna ukuziqonda kweli cala ke lokubhajetha. So samkhangela kumbona iye yaqhawuka le line yakhe sizova into kokuba mhlawumbi angamnceda njani na. Mbona ngexesha uqhawuka ndijonge le iFacebook evela phaa kuPaviska Badasi kule nto bazinyuka kangaka izinto kunyuka amafutha namatayara nenzala yonke le nto. uPaviska Badasi yena ufuna ukwazi ukuba unokubhajetha njani na ngezi ndleko zinyuka mhla nezolo. Yabuya yaqhawuka kwakhona samzama ukugqibela khona umkhonyovu kule line yethu
khona umkhonyuvula nantoni na ke mphulaphuli ofuna ukuyiqonda malungana nokubhajetha nceda usifowunele bangabe uphulaphule kodwa ke kufuna khona into mhlambi ofuna kwesezithethiwe ufuna uba mayiphindwe okanye indawana nje ezithile ngemali imboleko yemoto iya kwikhasi lethu ke at Westbank Asset Finance Money ikhona ingxaki. Okay, masisimncama ke Bhutiza okokuba namhlanje ikhona ingxaki kunxibelelwano lwethu. Alright, sawuphinda sibuye ngaye ke sibamba ngazo zibini ke kodwa ke kumbona ngelithutyana besinike lona nabaxhasi bomhlobo ne-FM mhle kakhulu ke baphulaphuli ubuhle bemibuzo beniyibuza kunjanje echanekileyo apha kuye ke nangona singakwazanga into yoba siyifunde yonke. Sifuna ukuthi ngxeke kwabanye bebebhale kuTwitter nakuFacebook abangakwazanga into bemibuzo yabo ibe kanti inokubuza. Ungaphoswa ke kwiveki ezayo saphinda sibuye kakhona kwinkqubo yethu ethi #WestBankHowTo njengokuba siza kufundisa ke ngokufaka isicelo semalimboleko yemoto. Ukuba ke sele uqale inkqubo yesicelo semalimboleko ngokele ixesha lakho lokubuza ke lo mibuzo ke naku le veki phela sithumeleke